première approche que l'on a de Red Steel est forcément visuelle. Et si l'on savait la Wii moins puissante, on s'attendait tout de même à ce que les graphismes se rapprochent plus de la fin de la GameCube que de ses débuts. Mais ce qui fait un jeu, c'est son mécanisme. À première vue là aussi, le titre n'a rien d'original. C'est un jeu de tir ultra bourrin, doté de séquences au sabre, qui font plus gadget qu'autre chose. Les séquences de transition sont d'une rare pauvreté et les chemins alternatifs n'existent pas. L'IA des ennemis est largement perfectible. Bref, sur une machine normale, Red Steel ferait pas le figure. Mais le jeu est développé sur Wii et c'est le petit rien qui change tout. Le principe de jeu est simple. On tient la Wiimote comme une arme et on appuie sur le bouton du dessous comme on presserait une détente. Du coup, l'expérience de jeu est transfigurée. Si les amateurs de clavier souris ne trouveront rien de neuf, les joueurs console vont vivre une expérience inédite. Il faut un court temps d'adaptation, mais au bout de quelques minutes, même un novice absolu réussira à s'amuser et à progresser gentiment. Après un long moment, on acquiert en plus le Focus Time, la faculté de ralentir le temps. On peut alors viser plusieurs cibles et les forcer à se rendre en leur ordonnant de s'agenouiller. La classe! Le rythme du jeu s'avère effarant. Certains niveaux sont complètement barrés comme celui de la fête foraine. D'autres sont immédiatement jouissifs comme celui de la banque, avec son hommage à Matrix et ses environnements beaucoup plus destructibles que dans Gears of War. Eh ben oui, comparer ce jeu tout pas beau à la tuerie de Microsoft et trouver que Red Steel le bat sur au moins un aspect, ça fait mal, mais c'est vrai. Alors certes, le jeu n'est pas exempt de défauts loin de là, notamment des bugs d'affichage, mais le plaisir est réel et la prise en main en fait une ouverture idéale au monde de la Wii. En plus, l'ambiance sonore comme les musiques sont excellentes. Du coup, pour un jeu de lancement, Red Steel s'avère convaincant. À condition de ne pas réduire un jeu vidéo à une simple équation, où l'addition d'imperfections aboutit automatiquement à un ratage, Red Steel procure ce qu'il faut de fun. Et c'est tout ce qu'on lui demande.